Okay, it's Nick Atkin here on SCMP MMA, South China Morning Post in Hong Kong. I'm here with the winner of ONE Championships, atomweight Grand Prix, Stamp Fairtex. Stamp, how good does that feel to hear those words? You are the champion of the atomweight Grand Prix. ก็ตอนนั้นดีใจค่ะดีใจมากๆเลยพอรู้ว่าตัวเองเป็นผู้ชนะดีใจมากๆที่วันนี้ตัวเองทำได้ค่ะ At that moment, I am very glad that I can make it and become the champion. You made it look easy, Stamp. I'm gonna say that you know we had all this talk. It was gonna be a big fight, but second round submission. He got the armbar. Did you think it would be that easy? Did you dream this could be possible? ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายค่ะเพราะว่าลิตูเขาก็ซ้อมมาเต็มสูบของเขาอยู่แล้วเขาก็มั่นใจในภาคพื้นของเขาอยู่แล้วค่ะแต่เผอิญเราซ้อมดีกว่าเราต้องใช้คำว่าเราซ้อมดีกว่าแล้วเรามั่นใจแล้วก็ความแข็งแรงเรามากกว่าเขาค่ะเราถึงได้ชัยชนะไปวันนี้For me, it wasn't an easy fight because her strength lies within the ground game and wrestling. So I would have to say that what made my victory was the training camp and the planning behind it, which also one of the factors is my strength. So that makes me gain the victory in this fight. Yeah, was that the plan to look for the submission, or did you just see the opportunity? What were you thinking going into the fight? We can maybe catch Ritu by surprise and get that submission. ไม่อยู่ค่ะ ไม่อยู่เลยค่ะรู้แค่ว่าพอเขาจะเทคดาวน์เราต้องหนีเขาเราต้องไม่เล่นเกมนอนกับเขาเราต้องใช้มวยไทยของเราต้องใช้เข่าต้องใช้ศอกใช้เตะรู้แค่นี้ค่ะไม่ได้อยู่ในความคิดเลยว่าจะใส่อาร์มบาร์เขาหรือจะเกียร์ทีนเขาไม่มีเลยค่ะ It wasn't in the plan. The submission wasn't in the plan. My initial game plan was to move away from the grappling game, do not play the ground game with her, utilize the elbows, the kicks, and stand-up game. This is more of a improvisation. We all thought you were gonna use your striking, your Muay Thai. Were you a little bit upset you didn't get to show off your skills in the stand-up game there? ไม่รู้สึกเสียดายเลยค่ะเพราะว่าไฟที่ต่อยกับจูลี่ก็โชว์มวยไทยไปเยอะแล้วค่ะ Okay, so I wasn't upset at all because during the last fight with Julie, I had show a lot of my Muay Thai moves, Muay Thai in that fight before. Well, we all know what happens next. You now have a huge fight with the champ, Angela Lee, and maybe in early next year, February. Just what's your immediate reaction to the feeling of you're going to fight Angela Lee, the champion, for the atomweight title? ก็รู้สึกว่ากลับไปจะต้องเตรียมตัวให้หนักขึ้นแล้วก็พยายามเล่นเวทเล่นทุกอย่างเพราะว่าแองเจล่าลีเก่งรอบด้านเลยค่ะเราจะต้องพยายามอย่างหนักในการซ้อมแล้วก็พยายามอย่างหนักในการที่จะไปต่อยกับแองเจล่าลีแล้วก็กระชากเข็มขัดแองเจล่าลีค่ะ So now I would have to go back and give in a hard training to prepare for her because she is a very well-rounded fighter and she's good in all the aspects. I would have to prepare my conditioning, train, use more weight training and prepare really hard for this fight. Does this all seem crazy to you given you had a tough year before when you lost the 2 titles in Muay Thai and kickboxing? Now you've had an incredible 12 months. You've just won, you've shown how much improvement you've made over the last 3 fights has been incredible. How does it feel to just, I mean, I'm stunned to see how much progress you've made, and a lot of fans are saying that to me as well. How does that make you feel? จำคิดว่าทุกคนมีทั้งขาขึ้นและขาลงค่ะไอ้ที่วันที่จำเสียแชมป์อาจจะเป็น
ตอนนั้นอาจจะเป็นขาลุงของแตมตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นช่วงเวลาดวงแตมขึ้นแตมก็ต้องกอบโกยไว้แล้วก็พยายามเดินเส้นทางที่ถูกต้องตลอดที่แตมสามารถเดินได้ตอนนี้แตมมุ่งมั่นกับ MMA ตลอดทั้งปีแตมก็เลยโฟกัสแต่ MMA แต่2 ปีที่แล้วมาแตมต่อยทั้งคิกบ็อกซิ่งทั้งมวยไทยทั้ง MMA ทุกอย่างคือเวลาซ้อมมันต้องซ้อมทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะต้องโฟกัสแต่ละอย่างค่ะมันเลยจะต้องมันเลยแบบเสียสมดุลไปด้วยค่ะ So I think that everyone has kind of like a upside and a downfall, not kind of like it's normal to have going up and going down in your life, right? And during the last 2 years ago, the training was I was jumping around and moving to kickboxing, Muay Thai, and MMA. So there is kind of hello. Hey, I can hear you. Oh, I I thought think it Stamp is stopped. frozen. Stamp is frozen. But Should I continue to? sure, yeah. Maybe we'll try to get her back after. Okay, so there is so jumping between sports, it makes you lose kind of a balance. But right now in this 12 months, I'm all focused in MMA, and I'm very glad that focus and energy comes out and made it to this moment. Is Stamp still there? Oh, there she is. Yeah. Can you hear us, Stamp? ส yes แตมได้ยินไหมครับ Okay, awesome. เมื่อกี้ค้าง Yeah, well, to follow up on that question, do you think you might stay in MMA now forever or for the long-term future in your career? Are you happy in MMA? Do you think you might go back to Muay Thai or kickboxing, or you just want to stay in MMA? แน่นอนค่ะว่ากลับไปต่อยมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้โอกาสที่ผู้ใหญ่ให้มาเป็น MMA ก็จะเดินให้สุดทางก่อนค่ะ For sure, I will be going back to Muay Thai or kickboxing in the future. But at this point, at this moment, there is an opportunity in MMA that was given to me, and I will continue to chase this path. Now, a lot of people think that Angela Lee is the favorite for your fight, but your striking is second to none, I think, in ONE Championship in the atomweight division, and you've shown that you have the ground game to compete with anyone. Do you think it's unfair to have people calling you the underdog in this fight? ส่วนตัวหนูก็คิดแบบนั้นค่ะว่าแองเจล่าลีได้เปรียบหนูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นกาวเกมที่จิตวิสุที่เขาได้แบ็คเบลต์หนูแน่นอนค่ะหลายๆคนมองว่าหนูเป็นมวยรองใช่หนูยังมองตัวเองว่าเป็นมวยรองแต่ว่ามวยรองหลายๆคนก็ชนะมวยเป็นต่ออยู่ถมไป So I also myself I thought I agree about that statement too. She's got advantage in a lot of things such as her experience and her ground game. Also, she's a Brazilian Jiu-Jitsu black belt, and a lot of people thinks that I am the underdog. But the underdog, there's a lot of case where the underdog becomes the winner. Okay. Well, now, Stamp, I ask you every time I interview you about the Stamp dance. What was the Stamp dance this time? Because to me, it seemed a little bit less. You were kind of more focused on the fight, and you didn't want to have a big crazy dance. It wasn't as flashy and celebratory as the last 2 rounds in the Grand Prix. Was that your decision to focus more on the fight because of the Grand Prix final? ใช่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นไฟท์ที่แบบสำคัญมากๆเลยที่จะพิสูจน์ตัวเราด้วยมันเลยแบบว่าแบบคิดแค่ว่ายกแรกเราจะต่อยยังไงยก2เราจะต่อยแบบไหนอะไรอย่างนี้ส่วนตอนเต้นเนี่ยคือคิดแค่ว่าเต้นให้ถูกท่าที่เราซ้อมมาแค่นั้น
So because it was an important fight that it will prove who I will be. So I was always thinking about how I would be fighting in the first round, second round, what's going on in the fight. So during the dance, I just thought that I would try to get the moves that I have trained right. All right, and I know how much it means to you to represent Thailand. Just how great does this feel to bring this atomweight Grand Prix Championship title belt back to Thailand? You've already achieved so much, but is this the greatest achievement of your career, Stamp? ใช่ค่ะเพราะมันเป็นแชมป์ของทัวร์นาเมนต์มันเป็นของมวยรอบก็ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยต่อยมาด้วยค่ะ Yes, it would be one of the biggest achievement champion belts I ever gained because it was a huge tournament that I had win. All right, and my last question, you are gaining so many fans now with your incredible run in MMA. What is your message to your new army of fans, the new legion of Stamp Fairtex fans? What do you want to tell them now? ก็ขอบคุณค่ะที่คอยติดตามแล้วก็ซัพพอร์ตแตมเสมอมาก็อยากจะให้อยู่กับแตมไปอย่างนี้นานๆคอยเชียร์แตมอย่างนี้นานๆค่ะขอบคุณค่ะ So I thank you for following and always supporting me as always. I would wish you would stay with me as long as possible and then please continue to cheer me and support me as long as possible. Thank you. All right. Sounds good. Thank you so much, Stamp. And congratulations again on the huge win. It's been a pleasure to speak to you. Good luck against Angela Lee. ขอบคุณค่ะ And thank you to Chayat for our translation. Thank you so much. Thank you. Thanks, guys. See you later. Okay. Bye. See you. สวัสดีครับ See you. ขอบคุณค่ะ โอ้ทูซาลีขอบคุณค่ะ